Selâm aleykum, efirde Zaman, bugün noyabrniñ 29-ı, Qırım işğaliniñ 1371 künü, studiyada men, Alime Aliyeva çalışam. İşğal etilgen Qırımda Qurultaynıñ teftiş komissiya başlığı Ali Özenbaşnıñ babası Asan ağa keçindi. O, 92 yaşında edi. Bu ağır haberini Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. Cenazesi bugün üyleden soñ Abdal mezarlığında qılınacaqtır. Ukrainanıñ Qırım meselesi boyunca Esas qanundaki deñişme işleri soñuna kele. Bunı Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. Onıñ aytqanına köre, bu yılnıñ soñunda iş taqımınıñ tarafından Ukrainanıñ Esas qanunıñ onuncı bölügindeki deñişmeler ve qoşulğan ilâveleri teslim etilecek. Bu deñişmeler Qırım territorial muhtariyet yerinde qırımtatarlarınıñ milliy muhtariyetini temin etecektir. Bundan da ğayrı, iş deñişmelerde Qırımda yaşağan başqa milletlerniñ aqları da köz ögüne ala. Mı naperedodni duje bagatyoh praktичних рішень щодо Криму, починаючи від його повернення, подальшого облаштування, удосконалення правового статусу Криму. Ми вже на виході цілісного тексту тих змін і доповнень, які будуть пропоновані найближчий час Конституційної комісії щодо розділу 10 Конституції Криму. Qırımda repressiya maşinası işletilmekte. Kreml yarımadağa öz insanlarını ketirip, boysunmağanlarına qarşı terror yapmaqta. Rusiye jurnalisti Orhan Cemal Qırımdaki vaziyetini öyle köre. Onıñ aytqanına köre, Rusiye yarımadanı zap etken soñ qırımlılar bu vaziyetiniñ reinesine olıp qaldı. İşğalciler olarnı insan aqları ve serbestligi bozulğanı şaraitte yaşamağa mecbur. Если здесь 10 лет, в России 10 лет завинчивали гайки, то на Крым пришли и сказали, вот вы жили так вот вчера, а завтра вы будете жить вот этак. И весь этот вот набор а, такой, э, таких вот бюрократических, по сути дела, репрессий, там, да, на них обрушился сразу. Это первая часть. Вторая часть, и это идет из Москвы. Да, и реализуют э, эту программу э, такого вот формализованного террора. Это люди, присланные из Москвы. Это специалисты, силовики и по линии МВД, и по линии ФСБ. Keriç köpüriniñ quruluvı Ukraina naqliyatınıñ ve halqara bazarlarınıñ bağını coya. Bu, bunı Ukrainadaki Amerika Qoşma Ştatlarınıñ elçisi Mari Yovanoviç Ukrainada deñiz telükesizlik boyunca konferentsiyada bildirdi. Bundan da ğayrı, o, Qırım işğal etilgen soñ Ukraina 70% öz arbiy deñiz flotunı coydı, dep bildire. Mariya Yovanoviç, Rusiye bugünki künge qadar Ukrainanıñ gaz yatağını qullanmağa devam etkenini bildirdi. These ports are key gateways for Ukrainian coal, steel and grain. Українські порти на Азовському морі є важливими воротами для транспортування українського вугілля, металу і зерна. Найгірший шлях для вирішення питання територіальної цілісності – це застосування військових дій. Міжнародна крадіжка триває. Росія захопила дві українські газові платформи, які надалі функціонували у виключно українській економічній зоні. Таким чином, крадіжка українського газу триває. Amerika Birleşken Devletleri Ukraina mustaqilligi ve territorial birdemliginden ğayrı başqa şartlarını qabul etmeycek. Böyle Amerika Birleşken Devletleriniñ devlet spikeri Reks Tillerson bildirdi. Ve Rusiyeniñ cenkni toqtatmaq içün kerekli tedbirlerini başlacağını işanmağanı bildire. Aks alda Tillerson Rusiyege qarşı sanktsiyalar sert olacağını bildirdi. Врегулювання війни в Україні, яке не забезпечить її повний суверенітет і територіальну цілісність, є неприйнятним. Тим паче, що Росія продовжує агресивну поведінку по відношенню і до інших своїх сусідів у регіоні, втручається у виборчий процес і просуває недемократичні ідеали. Qırımlılarğa foto qoydurmaq içün teslim etilgen vesiqaları yerine ID kartkalar berilecektir. Bu aqta Ukraina prezidentiniñ Qırımda daimiy vekiliniñ birinci muavini İzet Gdanov bildirdi. Onıñ aytqanına köre, ID kartkalar berilgen vaqıtta programma anketaları bastıracaqtır. Bu anketalarnen qırımlılar işğal etilgen yarımadağa qaytqanını bilecektir. ID kartanı almaq içün qırımlılar kerekli vesiqalarnı teslim etmeliler. Bu ise soñki haberimiz edi. ATR yayında Saba yayını devam etmekte. Biz ile oluñız.